Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Taisirul Mantekottú areggúa sobok loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Sobok ibár máze kiyasor kisím ókkol, yáni kiyase istisnai, kiyase ikterani, kiyase, inor taarifor boyan gorá zaibo, yárfore istikrad ar tamsilor boyanoré boyan gorá zaibo. Tóile añára lami táki sobokor máze. Bismilláhir rohmánir rohím. Kiyas ki kismi, kiyasor kisím ókkol. Kiyas ki du kismi hé, kiyasor du kisím. Ek nombor, kiyase istisnai, kiyase ikterani. Yárfore kiyase istisnai haré hoó de házir. Kiyase istisnai wo kiyas hé, kiyase istisnai hoóinde wo kiyasore. Ju koziyon se murakkab ho. Zibá niki koziya ókkol loi murakkab óibo. Kiyase istisnai hoóde zibá koziya ókkol loi murakkab óibo. Aur pohila koziya shortiya ho. Ar foila wa koziya shorti óibo. Foila wa koziya shorti óibo. Aur dunu ke dormiyan lafz lekin. Ar dunu koziyar dormiyan máze lafz lekin óibo. Aur khud natija ya natija ki nakis us kiyas mein mazkur ho. Ar nize baze natija, yátoba natijar uldha e kiyasor máze zikir tákibo. Jaise zindila niki suraj, jab suraj nikalega to din maujud hoga. Zehón bil nilibo, ettór máze din maujud óibo. Lekin suraj maujud hé, kintu bil maujud asé. Ibá óilde kiyas, kiyas óiyore, hon kiyas óibo? Kiyase istisnai. Kiyólla kiyase istisnai hoóde? Kiyase istisnai hoóde haré, ze kiyasor máze niki foila koziya shorti óibo. Tóile ere foila koziya shorti óine saide, jab suraj nikalega to din maujud hoga. Yáni óilde foila koziya, foila ki zaiba? Koziya shorti óiye. Yárfore arekkán ki hoiye? Kiyase istisnai haré hoóde, hoóde dunu koziyar dormiyanor máze lekin óibo. Tóile abar foila koziya bade areggúa koziya honnúa, lekin suraj maujud hé. Ibá óilde dusra koziya. E dusra dunu koziyar dormiyanor máze lekin maujud asé ki nái? Lafz lekin asé. Tóile ibá óilde koziyaye istisnai. Koziyaye kire? Istisnai. Arekkán hotá hoóde, hoóde notija ziyá asé ibá, hoóde koziyar máze mozkur óibo. Yátoba notijar uldha wa nokis wa koziyar máze mozkur óibo. Tóile notija koziyar máze mozkur óiye né saide. Dekó, só. Us kiyas mein, hé kiyasor máze notija bi ainihi mazkur hé. Notija nize bade mozkur asé, zikir asé. Jaise zindila niki, jab suraj nikalega din maujud hoga, zettór máze suraj nilibo, ettór máze din maujud óibo. Accá, ibá de, yián to areggúa mesal de né. Tóile uçé notija bi ainihi mozkur asé né saide. Jab suraj nikalega to din maujud hoga, lekin suraj maujud hé, hénga areggúa mesal de ottúa. Híbar máze, íbar notija nile de, pos din maujud hé, pos din óilde maujud. Yián óilde notija. Pos din maujud hé, yián uçé koziyar máze asé né? Asé. Honnán, yián honnán óilde, din maujud hoga. Yián óilde kire? Yián óilde notija, yián óilde notija, notija yián hoçé ki asé? Uçé koziyar máze zikir asé. Yárfore areggúa notija bi ainihi mozkur noóile, notijar nokis mozkur óibo, honnúa, híyar mesal de diya. Jaise zindila niki, jab suraj nikalega din maujud hoga, lekin din maujud nahi hé. Zettór máze suraj nilibo, ettór máze din maujud óibo, lekin din maujud no. Tóile lekin din maujud no, pos suraj nahi hé, pos suraj ó no. To suraj no de, yián óilde notija. Suraj no hoóde yián kire? Yián óilde notija. E notija yiánor nokis. Suraj no hoóde yiánor nokis hondilla óibo? Suraj óide eri. Suraj maujud óide eri. Tóile suraj óide yiánor, suraj yián uçé kiyasor máze mozkur asé. Kiyasor máze ki asé? Mozkur asé. Ettór máze ibá, yáni notijar nokis mozkur asé de kiyasor máze. Aró bañdí ruwa dekó, só, us kiyas mein, kiyasor máze notija ki nokis, yáni suraj nikalega mazkur hé. Hé kiyasor máze notijar nokis, notijar nokis mani notija honnúa, pos suraj nahi hé hoi dibo ya notija, hé notija íbar nokis, notija íbar nokis honnúa, yáni suraj, notija íbar nokis óilde suraj nikalega, ibá óilde notijar nokis, mazkur hé, mozkur asé hoçé, kiyasor máze. Ibá óilde kiyas istisnai óine. Yárfore kiyas ikterani, kiyas ikterani haré hoó? Wo hé, wo kiyas óre wa, jisme horfe lekin mazkur no ho, zibá máze niki horfe lekin mazkur no óibo, yáni dunu koziyar dormiyanor máze, kiyasor máze duwá koziya ó, e dunu koziyar dormiyanor máze horfe lekin no óibo. Ar notija ya nokis notija bi ainihi mazkur no ho. Ar notija yó kiyasor máze mazkur no óibo, notijar nokis ó kiyasor máze mazkur no óibo. Jaise zindila niki har insan jandar hé, foila koziya. Aur har jandar jisim mein, fottek jandar jisim, dusra koziya, dunú koziyar dormiyan mazé horfo lokin no aiyé. Yar fore saá foredde añáráttu notija honó dunú koziyar mazé zikir asé ki nái saá forer. Pos har insán jisim mein, pos har insán jisim wala. Te eçé jisim hoódde íba dunú koziyar mazé nái, notija yián dunú koziyar mazé ki re? Nái. Dekho, usme notija ke ajza insán wo jisim alag alag to kiyas mein mazkur hai. Só, íbar mazé notija de, íbar mazé notijar ajza, insán edde jisim hín alok alok. Kintu kiyasor mazé mozkur asé de, hondilla asé de, mozkur tákile hondilla asé de, alok alok asé de. Mogor notija bi ainihi, mogor notija diniwa bi ainihi mani nize baze mani ekku fúañti notija ekku fúañti mozkur nái, notija ekku fúañti ki nái? Mozkur nái. Ya uski nokis mozkur nihi, ya toba notijar nokisó mozkur nái, notijar nokis mani hondilla. Har jisim, baz jisim insán, baz jisim insán, ibá bode notijar nokisa. Pos har insán jisim en goi dibo óile notijar ne, e notijar nokis hondilla óibo. Baz jisim insán, baz jisim insán hoódde, e híba óile nokis, nokisó hoçé ki nái? Kiyasor mazé mozkur nái. Aur no usme horfe lekin hai, ar e kiyasor mazé horfe lekinó nái. Bos. Yar fore ehón añára ki asé? Estesna edde ekterani kiyasor dui kisim inore sailam. Yar fore estekera ar tomsil, hujjotor tin kisim. Kiyas, estekera, tomsil. Ela añárattu hujjot furai, kiyas furai giyói, kiyasor tarif ar toksim furai giyói, ehón estekera ar tomsilore boyan goribo. Soboke hashtum, 8 nombor sobok, estekera ar tomsil ka boyan, estekera de ar tomsilor boyan saiyum. Kisi kulli ki juziyat mein, honó uggwá kullir juziyator mazé, tumhari justuju ke muwafik, tuáñrar tuwa mutafik, honó uggwá kullir juziyator mazé, kullittú kissú ki asé? Juziyat asé. Kullittú ki asé? Fordo asé, juziyat asé. E juziyator mazé tuáñra zodi tuwódde óile, e tuwa mutafik, tuáñra tuwór honókkan cis tuwór juziyator mazé, e tuwa mutafik, har har juzir mazé, zettót mazé, jab koi has baat tumko mile, zettót mazé niki fottek juzir mazé honókkan has hotá milibo, honókkan ki milibo? Has hotá milibo. Tumko mile, tuáñrattu milibo. Phir us has baat ka hukum fi din, e has hotá yíanor hukum, ze has hotá gán niki tuáñrattu mille, ze has sakkan tuáñrattu mille, e has sa yían us kulli ke tamam afrad par kar do, e kulli híbar tamam afrador uore lagai do. Zettót mazé tuñí hokkán afrador mazé ekkán has sa faiyo, hokkán afrador mazé ekkán eddoilla has sa faiyo. Ene, eddoilla has sa yían tamam afrador uore zehón tuñí lagai diba, to ye estekera kehlata hai, tuáñra diba estekera hoibo. Tóile kiyas estekera hare hoó? Kiyas estekera hoóinde en uggwá kulli, en uggwá kullir mazé kessú juziyator mazé tuñí justuju goijjó tuwaiyó, kullir kessú afrador mazé tuñí ekkán cis tuwaiyó. Tuwaiyóre zetówan afrador mazé tuñí tuwaiyó, mesal 10cán afrador mazé tuwaiyó, e 10cán afrador mazé tuñí eddoilla has sa faiyó de óile. Ab kulli híbar mazé 20án afrad asé. 20án afrador uore zehón has sa yían lagai diba, ar 10cán no tuwó de hínor uore has sa yían asé ya, en hoiyóre zehón tuñí lagai diba, íbare estekera hoibo. Íbare ki hoibo? Estekera hoibo. Buzá giyé né? Agar se koi juzi aisi bhi ho, zodi honó uggwá juzi endilla ódde óile ya, yáni 10cán juzir mazé tuñí tuwaiyó de hínor mazé eddoilla has ekkán faiyó de, eddoilla has sa yían ar 10cán juzir mazé no tuwó de, e no tuwó de juzi hín zodi endilla óile ya, hondilla, mumkin ho ke usme wo has baat no ho, híyanor mazé mani 10cán juzi hínor mazé has hotá yían fa no zaileyó, fa no zonor foreyó, e 10cánot faiyó de yíanolla tuñí e kulli híbare dui bák gorí, ek bákor mazé, ek bákor mazé faiyó de yíanolla, ar ek bákor mazé yó has hotá yían zehón lagai diyó, has hotá yían éçe yó asé en hoiyóre zehón hoiyó, héttor mazé híba ki ói zaibou goi? Estekera ói zaibou goi. Buzá giyé né? Masalan, Dihli ka rehne wale ek kulli hai. Dillir mazé tákoinna wala en hoiyé de yían uggwá kulli. Dillir mazé hodún manúic táke. Ab uski juziyat wo hai jo Dilli mein aadmi rehte hain. E kulli híbar juziyat óile uñúa ziín niki Dillir mazé manúic táke. Dillir mazé manúic táke óile juziyat. Dilli óile kulli óne. Dillir mazé tákoinna wala óile kulli. Ze manúic táke manúic óile juziyat. Tóile só. Unme tumne, e hínot mazé, manúic hínot mazé, tuñí apni apni justuju ke muwafik dekha, tuñí nizor nizor tuwa mutafik faiyó de, ke har yek mein akol hai. Zeto zon manúcor hañsé giyó, fottek manúcottu akol asé de héndilla deikkó. 100 manúcor giyó, 1000 manúcor giyó, manúic asé 10,000, 1000 manúcor giyó, tóile 1000 manúcottu ki deikkó? Akol deikkó. Uske baad, yar baade akol hai. ki asé? Akól asé de yían deikkó no. Uske baad, yar baade, hukum aqlmand hone ka us kulli ke tamam afrad par kar diya. Yar baade hukumman, yáni akolmon ónor hukumman, akolmon óiye manúic en hoiyóre, e cóoror manúic akolmon en hoiyóre, e kullir tamam afrador uore gorí diyo. Yáni Dilli mazé tákoinna wala zedún manúic asé beggúnor uore gorí diyo. Héttor mazé íbaré hoibó de ki asé, estekera en hoóddiya. Tuñí 1000 manúicor uore tuaiyó, ar 9000 manúicor uore no tuo. 1000 manúicor uore beggúnor uore ekkán ki cis faiyó, akol wala de yían faiyó. Yían oinno kiyór uore lagai diyo. Oinno kiyór uore lagai donor fore, zettót beggúnor uore akolmon wala en hoiyó tuñí, héttor mazé kiyas goijjó diya, kiyas gorí ki faiyó, hoóde beggún akol wala en hoiyó. Héttor mazé íbaré hoibó de estekera. Zodi agor se oinno gín beggún akol wala no óileyo, ki óibo hoódde? Íbaré ki asé, estekera óibo. Aur ye kaha, aró yían hoiyó diya, ke Dihli ke sab rehne wale aqil hain, Dillir mazé zedún asé beggún akolmon en hoiyó. 1000or uore tuai baade ar beggún akolmon wala en hoiyó. Estekera, éttor mazé íba ki óibo? Estekera óibo. Ela yían de arekkán hotá hoór. Estekera yakin ka faida nahi deta. Estekera ye yakinor faida no de. Tuñí 1000 uore tuai saiyó de, akolmon wala lot faiyó de, híanolla. Ar 9000 uore yó beggún akolmon wala en hoi faribá né no faribá? En hoi faijjó de óileyo íba estekera óibo, faijjó thík asé, kintu yakini no, ar 9000 akolmon wala óibo de hían yakini no, en hoódde. Yakinor faida no de mani, híndilla gorí hoónnan yakinor faida no de en hoódde. Híndilla gorí estekera gorónnan yakinor faida no de en hoódde, buzá giyé né? Estekera yakin ka faida nahi deta, estekera yakinor faida no de. Isliye ke etolla bóliya, mumkin hai, mumkin de, acá asé de ki en goile, ki en goile, koi admi Dihli ke rehne wala aisa bhi ho, honó uggwá manúic Dillir mazé tákoinna wala manúic endilla yó asé de, ke tumhari talash mein no ho, zibá tuñí talac gorí no faro, tuaiyóre lot no fo manúic híbaré, mane, aur usme akol no ho, ar manúic híbattu akol ó nai. Tóile Dillir mazé tákoinna wala manúic beggún akolmon wala en, akolmon wala en hoiyé tuñí hotá yían yakini faida dibo né ar faida no dibo? Kaisi juzi khas mein, kaisi juzi khas mein tumne koi baat dekhi. Honókkan juzir khasor mazé tuñí honókkan hotá deikkó. Yían te hotá arekkán hoódde né? Óde honókkan juzir khasor mazé, honó uggwá juzir khasor mazé honókkan hotá tuñí deikkó, deikkó. Phir tumne us baat ki illat talash ki, fítin tuñí e hotá yíanor illat talac goijjó. Mani, ítrattu endilla ham yían asé kiyólla? En hoiyóre, kiyólla en hoiyóre talac goijjó. Yani socha, yani tuñí báifo de ke ye baat us shai khas mein kyun hai? E hotá yían, e juzi yíanor mazé, us shai khas mani, e juzi yíanor mazé kiyólla asé? Aur sochne se, ar báfonor zoriya, tumko uski wajah, wajah illat mil gayi. Báfonor zoriya tuáñttu yíanor illat mili giyói. Illat milonor fore, phir wohi illat ek dusre shai mein tumko mili. E illat yían arekkán cicor mazé tuáñttu mille. Kiyólla foila cic ekkán saiyó, cic yíanor mazé ekkán tuáñttu honókkán cic lot faiyó, ekkán hás hotá lot faiyó. Hás hotá lot fonor fore, zendilla niki mesal córab dóro, córabor mazé nica aiyé, córabor mazé, córab óile háram en hoiyó. Córab kiyólla háram de? Ekkán óile córab, córab óile juzi, juzi híyanor mazé háram hoóde cic yían lot faiyó tuñí, hoóde córab háram bóle. Tóile córabor mazé ekkán cic hás hotá lot faiyó, hás hotá yían óile háram. Ab háram kiyólla en hoiyóre tuñí illot tuwa saiyó, illot faiyó. Illot faiyó de ki? Hoóde nica aiyón. Illot faiyó de ki? Nica aiyón. Tóile illot yían abar dusre shai mein tumko mili. Illot yían abar ek dusre shai mein tumko mili. Arekkán cicor mazé nica aiyé de híndilla lot faiyó. Arekkán cicor mazé ki aiyé? Illot yían faiyó. Arekkán cicor mazé córab bade arekkán cicor mazé nica aiyé. Nica aiyé mani matá gura aiyé, matá gura. To usme bhi tumne us baat ko sabit kar diya. Tóile usme bhi, e dusra cic yíanor mazé yó, córab bade arekkán cicor mazé nica aiyé de lot faiyó de, matá gura de lot faiyó de, yíanor mazé yó tumne, tuñí us baat ko sabit kar diya, ó hotáganoré sabit gorí diyó wa. Ó hotáre sabit gorí diyó mani, ói zendilla niki córab háram hoóila, háram hoiyóre hás hotá lot faiyó, hás hotá yían, e dusra cicor mazé yó lagai diyó, dusra cicor mazé kiyólla lagai diyó de, ói córab háram de kiyólla en hoiyóre ekkán illot tuwa saiyó de wa, illot yían óile nica aiyón, illot yían óile ki? Nica aiyón. Tóile nica aiyé de yíanor zoriya córab háram. Tóile dusra ekkán cicottú yó zodi nica aiyé de óile cic yían háram óibo. Dusra ekkán cicottú yó zodi matá fol ói zagói de óile, tóile cic yían ki óibo? Háram óibo. Tóile tuñí dusra ekkán cicor mazé nica aiyé de híndilla lot faiyó, Lot faiyóre, é ciz yíanor máze yó, yíanoré ki gorí diyó bála yó? Hukum yían sabit gorí diyó, mani haram yían sabit gorí diyó. Usko tamsil kehte hain, yíanoré tamsil hoó. Tóile tamsil haré hoó de? Ekkán juzi máze honó ekkán hás hotá millé. Honó ekkán hás hotá millé. Yáni ekkán juzi máze mani córafor máze honó ekkán hás hotá millé. Hás hotá milonor zoriya ela illottu acaiyó. Kiyólla haram de yíanor illottu acaiyó. Illottu onor fore dusára ekkán cizor máze yó tuñí ela illot yían faiyó. Dusára ekkán cizor máze yó illot yían faiyó. Tóile dusára ekkán ciz yíanot máze e foóila cizor hukumman dusára ekkán cizor máze yó lagai don. Foóila cizor hukum haram accíl, dusára ciz yíano haram hoi lagai don. Yíanoré hoó de tamsil. Masalan, mesal der, sharab ke andar tumne dekha, córabor bútore tuñí deikkó ke ye haram hai, yían haram híndilla deikkó. Córabor bútore yían haram híndilla deikkó. Córab óilde juzi, haram óilde hukum, mone raikkó. Tóile e juzi máze tuñí haram yían ki goijjó deikkó, to tumne us haram hone ki wajah sochi. Tóile tuáñra e yían haram onor wajah báippo, haram onor wajah mani córab kiyólla haram de, yíanor wajah báippo, illotoré báippo, illotoré báfonor zoriya, sochne se báfonor zoriya, pata cala hoi faijjó de, hoó de córab haram de kiyólla, yían zehón báippo, báfonor baade tuñí hoi faijjó de, ke uski wajah nisha hai, yíanor wajah, córab haram de yíanor wajah nisha, yían matá fool ói zon goi. Phir yahi nisha tumne dekha, fitin e nisha yían tuñí deikkó ke bhink mein bhi hai. Hoçé yó bhink hoó de ziín niki añárar decót máze uggúa gula asé, foóñs gula hoó, gula híinor fatattú rocni ala, ibáre hoó de bhink. E roc híinot máze yó nisha aiyé de tuñí deikkó, matá fool ói zagói de deikkó. Tóile to wahi baat, e hotá hían, yáni haram hoó de hotá hían, yáni haram hone ka hukum, yáni haram onor hukum, tumne tuñí us por bhi laga diya, yíanor uore yó lagai diyó, yáni ói bhíkor máze yó lagai diyó, ze foóñs gular fatattú rocni ailé roc híinor máze yó tuñí haram onor hukumoré lagai diyó. Ab yahan char chiz hoi, ab eçé sairgán ciz óiye, eçé hoán ciz óiye, sairgán ciz óiye, córab haram onor illottu acaiyó, faiyó de nisha aiyón. Yárfore bhík hoó de fata híinor máze yó illot faiyó, illot yían faiyó, matá gura de yían. Tóile híinor máze yó hukumoré lagai diyó. Tóile endilla gorónor zoriya tamsil óiye, er tamsilor máze sairgán ciz asé. Ín óilde ki, ek wo shay jiska andar asal mein wo baat hai. Ekkán óilde wo ciz, ze cizor máze niki hotá hían asé, yáni hukum asé, hían óilde córab. Ekkán óilde córab baiththá hotá. Us shay ko asal aur mukis alai kehte hain. E ciz yíanoré asal ar mukis alai buli hoó, zar uore kiyas gorá giyé, córabor uore kiyas gorí, ói foóñs gular fatar rocoré yó ki gorá diyé giyé, haram gorá diyé giyé, dótolla buli óre, íbaré ki hoó, córaboré mukis alai buli hoó. Ekkán óilde baiththá hotát córab. Dutiyo nombor, córaboré ki hoó, mukis alai buli hoó. Dusri baat, dusri hotá óilde uán, jo asal ke andar moujud hai, ziyán niki asolor bútore asé, yáni córabor bútore asé, yían óilde wo hukum kehlate hain, yíanoré hukum buli hoó, yáni haram. Ekkán óilde córab, córaboré mukis alai buli hoó, arekkán óilde haram, haramor hukum buli hoó. Tisri uski wajah, tin nombor óilde yíanor wajah, yáni hukum, hukumor wajah, haram onor wajah, jo tumne soch kar nikali hai, ziyán niki tuñí báfiyoré niyalaiyó. Yían óilde wo illot kehlati hai, yíanoré illot buli hoó. Tóile hoán óiye ham tinnán hotá. Ek nombor máze óilde córab, ziyánoré mukis alai hoó. Dui nombor máze óilde asol, ziyánoré hukum buli hoó, asol hotá ar yá, ziyánoré hukum buli hoó, yáni haram. Tin nombor máze óilde illot. Tin nombor máze ziyán niki tuñí báfiyoré niyalaiyó, yíanoré illot buli hoó. Illot yían óilde nicá anir yá. Illot honnán nicá aiyé de yían yá. Cóti cai, sair nombor ciz óilde, wo ke jiske andar tumne illot dekhi, zar bútore tuñí ki deikkó, illot deikkó. Mani tesara arekkán ciz, arekkán juzi zar bútore illot yíano deikkó. Tesara arekkán ciz, ziyánor bútore illot yíano deikkó, yían óilde ói bihík hoó de yían yá, ziyán niki foóñs gular fatar roc asé ibár yá. E roc íba óilde tesara ciz. E ibá, yían óilde sair nombor ciz. Tóile ciz hoóne sairgán, ek nombor mukis alai, yáni córab. Dui nombor máze hukum, yáni haram. Tin nombor máze illot, yáni nicá aiyón. Sair nombor máze wo ciz, ziyánot máze tuñí ki deikkó, illot yíano deikkó. Yáni bihík mesal. Tóile usme bhi jari kiya, uska naam mukis aur fara hai. E ziyánot máze niki tuñí illot yían deikkó, yíanor máze hukum ki goijjó, jari goijjó, yíanoré mukis edde ar fara buli hoó. Nokshai zail se khub samajh lo, fottí ziyán niki nokshá boyan goijjé, yíanottú buzí lo. Tóile eçé ki hoó só? Mukis alai, yátoba asól, mukis alai hoilé hoó, yátoba asól hoilé hoó, mukis alai óilde honnán? Córab. Córab mazé tuñí ki deikkó? Hókum deikkó, hókum honnán? Háram onnán deikkó. Tóile háram óiye dé kiyólla yián hoiyóre tuñí illot tuwa saiyó, illot yián óilde nicá aiyón yián faiyó. E nicá aiyé dé yián abar tuñí arekkán cízor mazé deikkó, ziyán óilde bihík, bihík yiánor nam óilde mukis yátoba fora buli hoó. Tóile tomsilor mazé sairgán cíz asé, mukis alai, hókum, illot, mukis yátoba fora. Tóile aijjar sobok óibo dé eddúr, onora buzí faijjó buli acá gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.